piujuartitsilluni sanaartorneq pillugu qaammat una Nuummi isumasioqatigiissitsisoqaqqammerpoq. Nunatsinni periarfissat suunersut pulaartutsinnut paasiniaaffigissavagut. Timersornermut tunngasut marlussuit aamma sammisassaraagut. Ujakkaarluni Danmarkimi pissartanngorniunnerit Sisimiuni SSP-mut ilaasortat ilaasa peqataaffigisaat. Aammalu meeqqat mikinerit illup iluani arsaallutik unammersuarnerat meeqqallu anginerit aamma taamatut unammersuarnissaat Polar Elkopimik Agerskov Børnekopimillu taasat ataanni ingerlatat sammissallutigit. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Piujuaannartitsinermik sanaartorneq pillugu Katuami sapaatip akunnerata siuliani isumasioqatigiittoqarmat sanaartorneq soorunami eqqartuinermut tunngaviuvoq. Taassumalu samminissaanut pulaartugut tikilluaqqussavakka. Masana P. Lynge, Issitumi ingeniøritut ilinniagalik, sanaartornermillu siunnersuisarfik Rambøll Greenlandimeersoq. Taavalu Mario Jensen, illussanik titartaasarfik Qarsoq, Mario bygningskonstruktøriusup piginneqataaffigaa. Yes. Taavalu kingulleq Minik Stidsen. Ja. Titartaasarfimmi Titarneq ApS-imi bygningskonstruktøriusoq. Tamassi tikilluaritsi. Qujan. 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 Piujuaannartitsilluni sanaartorneq. Sanaartukkat qaqugorsuarmut atasussatut sananeqarneq ajoramik qangalili? Kiatorn akiliu. Mario. Tassa siunertaasinnaavoq taanna sapinngisamik ukiorpassuarni atasinnaasunut sanaartornissaq ilaa taavalu kisianni aamma killeqarpoq aamma taakkua ukiui nalleraangamik suna tamarmi nungullariartortartut aamma eqqarsaatigalugit aserfallatsaalineqanngikkunik pingaartumik. Kisianni aamma tassa soorunami kissaatiginarsinnaavoq taamatut ukiorpassuarni atasinnaasunut sanaartorneq aamma piviusunngortinneqarsinnaavoq piumagaanni. Massakkummi sanaartorneq nalinginnaasut nalunngisarput. Ukiut qassit atasussatut tagginneqartarpat? Tassani missingersuutilerneqartarput soorlu betoni immaqa ukiut 100-uuppat, 120-ippat atasinnaasarput. Taava kisianni sinneri katiterneqarneri taakku assigiinngikkutaarsinnaasarput ilaasa ukiut 30, ilaasa ukiut 50. Taava kisianni paarilluaraanni illoq soorunami atanerusinnaavoq. Taava taanna ukiorparujussuit aamma atasussaat qanoruna apeqqutaq siulleq. Taakku kivitsisut illut taakku ukiorparujussuit atasinnaapput. Takusinnaavarput Nuuttoqami ilaa 1700-kkunni sanaat ilaasa. Suli atapput. Aap. Kisianni sanaagaluarlutik aamma. Ja, ja. Una piujuaannartitsilluni sanaartorneq. Qanorpiaruna sunaana? Qanoruna isumalik, Masana? Piujuaannartitsinermik oqallinneq 80-ikkunni aallartinnikuuvoq inuit tamalaat akornanni FN-ip ataani suleqatigiissitanik pilersitsinermikkut kommissionimi pilersitsisoqarneratigut 1983-imi. Taava taanna 1987 tungaanut nalunaarusiorluni sananikuuvoq kommissioni. Taava tassa 1987-imi Brundtland-kommissionimik taaneqartartoq. Taanna piujuaannartitsinermik oqallinneq aallartinnikuugaat tassanngaanniit. Taava kalaallisut nassuiarniarsarissagaanni oqaaserpassuit immaqa atorlugit nassuiarneqarsinnaavoq. Kisianni uani allannikuuara taassuma Brundtland-kommissionip imaat piujuaannartitsinerup suuneranik oqariartuutigisimasaa. Aap. Piujuaannartitsisumik imaluunniit nammaqatigiissumik tunngaveqarluni ineriartorneq tassaavoq kingulissatta pisariaqartitatik aallaavigalugit ineriartornissaat kalluarnagu massakkut pisariaqartitagut aallaavigalugit ineriartorneq. Tassa isumaqarpoq kingulissagut eqqarsaatigalugit ineriartornerput ingerlattariaqarparput assersuutigalugu immaqa aatsitassat aatsitassatigut nunguunnagit imaluunniit arlaatigut nammineq kingulissat suaartornissaat aamma periarfissillugu. Tassa piujuartitsilluni sanaartorneq. Sanaartornerinnarmut attuumassuteqanngilaq. Aamma eqqarsartaatsimut inuiaqatigiinnut. Taanna piujuartitsineq, qanoruna. Avatangiisinut sunniuteqarnera, aningaasat kaaviiaarneri, taavalu inuiaqatigiinnut sunniuteqarnera. Tassani taakku pingasut, qanoruna. Avataani isigillugu taakku anguniarneqartarput. Imaluunniit pitsanngorsarniarneqartarput. Aap. Taava assersuutigisinnaavara aningaasat tungaatigut, immaqa sanaartorneq akisunerulaarsinnaagaluarpoq, kisianni allattoraanni qanoq taanna illu atuutiginersoq, aserfatsaalinnera isigigaanni tamakkiisumik isiginera allatut isikkoqalersinnaasarami. Ja. Tamakku. Uagut inuinnaat sanaartornermik immaqa ilisimasaqarpallaanngitsugut ukiut makku illugut inissiagut eqqartoraangatsigit, naammagittaalliutigisartagarput tassaaneruvoq immaqa oquk. Taanna aamma saqquminerugami eqqartuinitsinni inuinnaat akornanni. Imaappa tassani piujuartitsilluni sanaartorneq atuussimanngitsoq imaluunniit qanoruna paasisarialik, Maria? Tassa ilumoorpoq taanna oqu, initoorujussuuvoq aamma sanaartukkanik aamma nutaanilu aamma pioreersuni. Kisianni tassa aamma aserfallatsaaliineq aamma piujuartitsinermut tunngasut apeqqutit qaqinneqassagaanni aamma aserfallatsaaliineq qanoq pingaartiginerani aamma taanna ukkatarisassat annertoorujussuuvoq ila. Taavalu aamma atueriaaseq inissianut illu nakkutiginerani atueriaaseq aamma taanna qiviartariaqarpoq qanoq paarilluartigineripput taavalu aamma iluamik pilersaarusiorluakkamik aserfallatsaaliinerluta. Tassami piujuartitsinermut aamma tunngasorujussuuvoq taanna aamma immikkut taanna nalilersorneqarsinnaasarpoq sanaartorneq pilersaarusiornerani aallartinneraninngaanniit kisianni aamma illup piunerani suliassartai taakkua qulakkiigassat annertoorujussuupput. Immaqa aamma taakkunani nalitunarpaajupput illu sananera imatut akeqarluni kisianni illup piunerani aningaasartuutissat katikkaanni illuliornerminngaanniit tassami nalitunerusussaapput iluamik ukiorpassuit piginiaraanni taanna illu. Paarilluagassaapput. Ja. Pingaartumik immaqa nunatta silaa eqqarsaatigissagaat. Tassunga ilanngullugit immaqa meqqaaneqarsinnaavoq illuliortariaaseq ukiut ingerlanerini allanngoriartornikuupput aamma. Immaqa oqarutta 50-ikkunni ullumikkumut, 50-ikkunni illuliortariaaseq allaanerujussuuvoq ullumikkumut sanilliutissagaanni. Taamaattumik illuliortariaaserput pitsanngoriartorpoq piffissap ingerlanerani. Kisianni suli soorunami pitsanngorsagassaqartuaannarpoq arlaatigut. Aamma uterfigilaassavassi erniinnannguaq. Tassa piujuaannartitsinermik sanaartorneq pillugu Katuami sapaatip akunnerata siuliani isumasioqatigiittoqarmat sanaartorneq soorunami eqqartuinermut tunngaviuvoq. Isumasioqatigiinnerlu ilaatigut avataanit aaqqissueqataaffigineqartoq paasiniaaffigaarput. Naak eqqartorneqartoq tigussaasutut isikkoqanngikkaluartoq. Uku Katuami isumasioqatigiinnermi peqataasut eqqartugaat siunissatsinnut aalajangiisuulluinnarsinnaapput. Soorunami aamma aggerpugut ilikkagaqarusulluta. Kisianni aamma kissaatigaarput soorunami ila, nalunnginnatsigu maani Kalaallit Nunaanni titartariaaseq, illulioriaaseq, ilumut ullumikkut naleqqunnersoq taamatut. Bæredygtighedsfolkene. Maani qulequtaq oqallisigineqartoq nunani allani qangali oqaluuserineqartareerpoq. Piujuaannartitsineq pillugu nunarsuarmi oqallinneq qangalingaatsianngorporli aallartimmat. Kisianni maani nunatsinni taanna oqallinneq aatsaat iluamik immaqa oqallisigiartuleratsigu annerusumik taanna isumaqarpunga aallartinnissaa pingaaruteqarluinnartuusoq. Taama oqalliseqatit aamma ulluinnarni inuinnaat imaluunniit aamma sanaartornerup iluani suliaqartuusugut tamatta oqallinnissarput isumaqarpunga pingaaruteqarpoq aamma politikkikkut. Siunissami kalaallit Nunaanni piujuartitsinermik sanaartorneq pillugu Grønlandsbanki aamma DTU, Dansk Teknisk Universitet, suleqatigalugit Inuplan aamma Rambøll kiisalu TNT Nuuk qaaqqusisoralugit sapaatip akunnerata siuliani Katuami isumasioqatigiissitsipput. Soorunami pissanganaqutigivaat avataaninngaanniit, Danmarkimi, Europaminngaanniit, nunarsuarminngaanniit, allaninngaanniit piujuarnermut atortutigut suut nutaaliaappat, suna tulluarsinnaava nunatsinnut, taanna pissanganassaaq tusassallugu. Kisianni aamma uani pingaartutut taaneqartariaqarpoq suna tamaat ullumikkut uatsinninngaanniit titartarneqaraangami, illuni taakkua piginnittussat pinngitsooratik kissaatiginerpaasarpaat akikinnerpaaffianiissasoq. Taava uagut tulluarsinnaanersoq taanna piujuarnermut atortut tungaatigut qanoq taava akitsorsaatigissavat imaluunniit qanoq apparsaatigisinnaava. Piujuaannartitsinermik siunertaqarluni sanaartorneq anguneqassappat alloriarnerup tullia ilaatigut tassaasariaqarpoq akuersissuteqalernissamut suliniummi peqataaneq. Isumasioqatigiinneq sanaartornermik aalajangiisartunut tamanut attuumassutilittut oqaatigineqarpoq. Tamanna qaaqqusat ilaannit isumalluarfigineqarlunilu pissangatigineqarpoq. Isumaqarpunga aamma pingaaruteqartaanni nunatsinni eqqutissallugu. Kisianni Europamiut nunanilu allanut tulluarsarluni suliarineqarsimasoq eqqutiinnarneqarsinnaannginnera taanna eqqumaffigisariaqarparput, taavalu aamma nunatsinni tulluartumik siuarsaalluta. Taamaalilluta aamma sanaartornikkut piujuaannartitsinermut tunngaveqartumik sanaartorsinnaaneq taanna angusinnaanerulissagatsigu. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq nunatsinni aamma eqqutissallugu. Isumasioqatigiinnermilu peqataasut ilaat neriuuteqarpoq. Neriuppunga uangaannaanngitsoq, imaassinnaagummi allat nalunnginnittut ikkunneqassasut, uagut massakkut tusaasagut avataaninngaanneerput, aamma soorunami taakku pikkoriffigisaqaramik. Kisianni neriuppunga aamma soorunami aamma nalunngilara maanngaanniit pikkorissorsuarnik ulikkaarmat taakku arlaatigut suleqatigiinnermut aallartitsisoqalersoq. Inuppassuit ataasiakkaarlutit sumik pissarsiffigaasiuk isumasioqatigiinneq? Masaana. Uanga immaqa neriullualerpunga siunissamut piujuaannartitsinermik aallaaveqartumik imaluunniit aamma nammaqatigiissumik aallaaveqartumik sanaartorsinnaaneq nunatsinni aamma eqqunneqarsinnaalernissaa eqqarsaatigalugu. Amerlanaarpakka aamma peqataasut sanaartornerup iluani sulisorpassuit, suliaqartorpassuit peqataammata. Neriullualernartorujussuuvoq. Ja, Mario. Ja. Pissarsivit? Pissarsinangaatsiarpoq aamma ukua periutsit nalilersueriaatsit ila piujuartitsisumik sanaartornermut anguniagassat assigiinngitsut apeqqutit qulakkeerniaraanni taava suleriaasinnaasut qanoq periuseqarsinnaanerluta pissarsinartorujuupput taakkua saqqummiussaat aamma misilittagaareersut nunarsuarmi allami. Taavalu maannakkut una eqqartorneqartoq nunatsinni eqqunniarneqartoq tulluarsarlugu nunatsinni taanna aamma pissanganartorujussuuvoq, kisianni soorunami Masaana oqarneratuut tulluarsagassaavoq uagutsinnut aamma nunaqavissut, tassami uagut naleqartitatsinnut aamma annertoorujussuarmik sunniutilimmik aamma allannguutaasinnaasunik uagutsinnut kinguneqarluarsinnaasumik ilusilersulissaaq. Tassalu ilissi nammissinnut imaluunniit nammineerluta naleqartitagut tunngavigalugit nassaarinniassavarput nunatsinni suna tulluartuunersoq. Taamatut. Suu, tassa taamatut oqarsinnaavoq, kisianni aamma tassami naleqqut tassami avataaninngaanniit periutsit tamarmik eqqussorneqartartut aamma kingunipilorisartagai aamma takusarpagut assersuutissarpassuarnik ulikkaarpoq, kisianni immaqa aamma maliguutiinnarluta immaqa iliuuseqartarnerput immaqa aamma kingunerisartagai aamma pinaveersaassagutsigu una maannakkut alloriarneq soqutiginartorujussuuvoq maannakkut tigussallutigu, taavalu uagut aamma peqataaffigissagipput tamatta, Taanna qilanaarnarnerpaajuvoq. Taamaattumik maannakkut una oqallinneq aallartittoq assut pitsaavoq, aallartiffik oqitsunnguuvoq, kisianni suliassaq annertunerusumik maannakkut tullinnguuppoq sunniuteqaaffigisinnaasarput. Minik, illit sumut pissarsivit? Paasisakka malillugit Danmarkimi taanna ingerlarsorsuarpoq. Taava manna nunarput peqataalernissaa taanna sullisigineqalerpoq DTU-minngaanniit. Taava marserneqalernikuuvoq Kalaallit Nunaanni tulluarsakkamik sumiissusi aamma apeqqutaatillit avannaani qeqqani kujataani. Taakku qanoruna, sumiiffiit apeqqutaatillit sanasoqarniarpasippoq, iliuuseqartoqarniarpasippoq. Taava neriuttorujussuuvunga taakku ukiut amerlavallaanngitsut iluanni uagut qanoq, titartaasarfimmiit sanasut taavalu qanoq, sullittagavut piumasaqarfigisalissagaat. Qanormi uani paasisasi, isumasioqatigiinnermi paasisasi, eqqarsartaatsissinnut, ila ulloq manna tikillugu illulioriaatsit, sanaartoriaatsit, eqqaassagutsigit, eqqarsartaatserisassinnut kalluaava? Uannut suu. Ja. Tassani oqallinnermi aamma assersuutigineqartut ilaat qarasannit ikkuteqqagut massakkut assersuutiginnarlugu inuit tamaavissuat nunarsuarmiittuusugut qallunaat inooriaasaattut inooriaaseqalissagutta. Taava nunarsuarisarput massakkut, nunarsuaq inuuffipput pingasunik ilusariaqarsuarput tunisassiorneq ingerlasinnaassappat illuliorneq eqqarsaatigigutsigu. Pisataqariaaseq eqqarsaatigigutsigu, atueriaaseq ulluinnarni eqqarsaatigigutsigu. Nunarsuit sisamaasariaqassapput qallunaatut inooriaaseqassagutta nunarsuarmiut tamaavissuat. Taamaattumik Kalaallit Nunatsinni immaqa inooriaaserput iluamik qanoq tassami standard pitsaassuseq taava illoqartariaaserput qallunaanut assingusorujussuuvoq. Taava ullutsinni kalaallit arlaatigut aamma nunarsuatsinnut ikittunnguugaluarlutik kisianni assersuutiginnarlugit illuliortoqalissappat tunisassiarineqartut eqqussuuttariaqarpagut, soorlu betoni, savimineq, sorpassuit eqqussuuttarpagut tunisassiarineqartarpullu nunarsuup ilaani. Taamaalilluta aamma peqataavugut aamma nunarsuup immaqa saasalerlugu asooriartornerani. Taamaattumik uanga taanna pissarsiaqaatigisama aamma ilagivaat qamunga ikkutara. Piujuartitsilluni sanaartornermi atortut suugamik, immikkut ittuuppat imaluunniit? Qangali taakku atorneqartartut. Soorunami misileraasaqartarpoq nutaanik sanallutik. Kisianni annerusumik qisik, savimineq, betoni. Taakku atorneqartorujussuupput nalinginnarmik. Aap. Taava, taakku atorlugit aamma kisitsisoqarpoq, kisitsisit takutippaat sorleq mingutsitsinerinersoq taamatullu, qanoq ittoq iluarnerinersoq. Taakku aamma soqutiginartorujussuupput pulaffigissallugit titartaasarfimmiilli. Aap. Tassa savimineq isigiinnarlugu immaqa marluk isigigaanni assigiippajussinnaasut kisianni aappaa immaqa allanik atuilluni sanaaq taamatut. Qanoruna paasisarialik? Tassa immaqa tassami sanaartugassat atortussat eqqussuunneqartut annertoorujussuupput nunatsinni, uagut nammineq immaqa pilersitarinngisagut imaluunniit ineriartortinngisagut, aamma taakku soorunami sunniuteqangaatsiarput sanaartoriaaseq taanna eqqunneqarnikoq nunatsinni. Kisianni avaqqukkuminaatut aamma Masaana oqarneratuut aamma sanaartorneq aamma ajunngitsorujussuarmik ineriartortiffigineqarpoq, aamma pitsaasorujussuanngoriartorput, ila kisianni aamma qiviagassarput una uagut nammineq pigisatsinnik annertunerusumik atuinerulissagutta aamma nassaarniartariaqarpugut uagut nammineq pilersissinnaassatsinnik annertunerusumik. Soorunami ullumikkut betoniliortariaaseq ila ujarak, imeq. Ja. Sioqqallaakkua pigivagut kisianni aamma allarpassuarnik peqarpoq. Soorlu kammasassiornermut aamma tunngasoq marraq annertoorujussuarmik immaqa naassaanngajattumik peqarpugut immaqa atorneqanngitsoq iluamik. Aamma taakkua annertunerusumik misissorsinnaasuugutsigu atorlualersinnaallugit. Qeqertarsuarmi sioqqarpoq immaqa aamma oqorsaasiornermut tunngasunik atorneqarsinnaasut. Tamakku qiviartariaqarpugut imaanngitsoq storskalami eqqarsarluta kisianni uagut nammineq pisariaqartitatsinni atuinerulersinnaanermik uagut akuerisinnaasatsinnik kisianni nunarsuarminngaanniit aamma akuerineqartumik ilaa mingutsitsineersaarneq pillugu. Alleqqaanngilara Psikoblokki. Ilaa. Matuvoq. Kisianni immaqa siusippallaarsimava taamani. 80 90-ikkunni. Sunaluunniit. Nunatsinni nammineq qarmasissiat sananeqartut. Ilaa. Una uanga Psikoblokki ilisimasaqarluarfiginngikkaluarpara kisianni sunaluunniit tunisassiaaneqalissapput aamma siuariartortinneqartuaannavittussaasarami ilaa aningaasaliisoqartariaqarpoq. Taava aamma paasiniarneqartariaqarpoq qanoq pitsaanerpaamik tunisassiorsinnaanersugut. Taava aamma suliassaqartariaqarsuarpassuit ima qanoq oqartarpat. Oqartarnerattut immaqa nipilersoqataasarput ilaa. Suaarpassuit suleqatigiittariaqaramik suna arlaat iluatsissappat. Taava una oqaaseq piujuaannartitsineq eqqarsaatigillualeriaraanni ilaa oqaatsimeereerpoq nammineq. Immaqa ullutsinni piujuaannartitsinermik oqallikkagatta uumasut tungaatigut oqallittarpugut nunatsinni. Pisassiisoqartarpoq. Pissutigalugu pisassat imaluunniit uumasut nungukkiartulinnginniassammata. Aamma sanaartorneq taamatut isiginiarneqarsinnaavoq. Nunarsuarmioqatit kingulissagut taakku nunguunnaveersaarlugit siuariartortitsineq taanna pineqarpoq uani sanaartorneq eqqarsaatigigaanni. Soorlu aatsitassat eqqaavagut ilaa. Aatsitassat nunguttussaapput taamaallutik aatsitassat nunarsuatsinni sumiluunniit. Taamani atuinnarniarutsigit. Taamaattumik aamma soorlu atoqqiisarneq. Isaterigutta illunik taava atoqqissinnaasut atoqqinneqarsinnaasut atoqqinneqarsinnaapput kisianni atoqqinneqarsinnaanngippata arlaannut, nunamut arlaannut nassiunneqarsinnaapput allanngorlugit suliarineqaqqillutik. Tamakku eqqarsartaatit periutsillu eqqukkiartulernissaat nunatsinni taanna aamma uani oqallinnermi pineqartut ilagivaat. Sanaartorneq taamatut piujuaannartitsinermut tunngavilik akisunerua ullumikkut sanaartornitsinninngaanniit, Minik? Tassani konferencerteqarmat kisitsisilerpaat 1,5 procentimik akisunerusartoq. Kisianni nalilerimanaapput ila illoq 2 millionili aamma 1,5 procent, imaluunniit 40 millionili 1,5 procent. Soorlu taanna nalilerimanaatsilaarpoq. Kisianni tassani certificerisarneq isigineqarami, DGNB allarussuuvoq piujuaannartitsinermut aamma tunngasoq kisianni allaganngorlugu aamma pigineqarsinnaagami. Taava suugami taanna allaganngorlugu pigisaq? Qanoruna. Piujuaannartitsineq isigillugu, allagartalerneqarsinnaammat illoq, qanormaa, bronzeiva. Bronze, sølvi, guld, platinum. Soorlu taama, eqqaamasai malillugu taamaappoq. Taava sunniuteqarneri avatangiisimut tassa piujuaannartitsineq isaat atorlugit nalilerneqartarpoq. Taava 1,5 procent tassani nalilerneqarpoq. Okay. Mario. Aap, tassa taanna DGNB eqqaasaa tassami nalilersueriaasiuvoq, piujuaannartitsinermut tunngasumik anguniagassanik minnerpaaffiusinnaasunik imaluunniit anguniagassanik nalilersuiffik taavalu immaqa nalunaaqutserfigineqarsinnaallutik una illu piujuaannartitsinermut tunngasunik aamma anguniagaqarluni angusinikuuvoq tassami. Kisianni akisunerunerani apeqqut eqqarsaatigigaanni, immaqa sanaartorneq aallaqqaataani akisunerulaarsinnaavoq kisianni illup piunerani akilersinnaasariaqarpoq taanna totaløkonomi aamma eqqarsaatigalugu ilaa naammassinissaata tungaanut. Akilersinnaasunngortillugu aamma suliassaaq taamaattumik uani qulequttani pingaarnerni immaqa aningaasaqarneq taanna eqqartorneqarpoq aamma, aamma samminissaanut tassani iluaniittorujussuuvoq illup sanaartornerup akia taavalu piunerani qanoq katillugu akeqarnersoq illuatungaatigut aamma aserfallatsaaliinermi aningaasartuutit immaqa appasitsillugit immaqa imminut akilerluarsinnaavoq akisunerulaaraluarluni aallaqqaataani sanaartorneq. Grønlandsbankimiuna aamma aaqqissueqataasimasoq ila DTU-lu. Soqutigisarivaa aningaaseriviup taamatut sanaartortoqalernissaa, soormi taava? Immaqa uaniinneruvoq, nunatsinni pisariaqartippagut assersuutigalugu inissiat illut aserfallatsaaligassat nutartigassallu amerlasoorujussuupput, aningaasarpassuit atorlugit iluarsartuunneqartussariaqartut. Taakkuinnaat eqqarsaatigissagutsigit inuiaqatigiit immaqa uagut ikippallaarpugut nammineq skatteerutitsinnik akilissallutigu. Taamaattumik pisariaqartitsisarpugut avataani aningaasaliisoqarnissaanik. Taava massakkut EU-mi eqqunneqariartortuunaagami aningaasaliissagunik nunani allani. Taava piujuaannartitsinermik imaluunniit nammaqatigiissumik aallaaveqartumik illuliortariaaseq taanna isigineqaleraluttuinnarpoq. Taamaattumillu uagut nunatsinni aningaasaliiffigineqartassagutta arlaatigut iluarsartuussinerusinnaavoq, illunik nutaanik sanaartornerusinnaavoq. Taava aamma taanna eqqarsaatigisariaqarparput aningaasat eqqarsaatigalugu. Piujuaannartitsineq tunngavigalugu illuliortariaaseq taanna ingerlattariaqarlugu. Ja. Taanna uterfigeqqilaarani banki soqutiginera. Aamma qanoq akisuneritiginera aamma apeqqutigivat 1,5 procentimik oqarpunga. Taava tasamani saqqummiussaqarnera bankiminngaanniit paasisinnaassasoq eqqaamasama malillugu, rentep tungaatigut appasinnerusumik inissisimatinneqarsinnaagami aamma tassani eqqaaneqarpoq. Taava tassani imminut, qanoruna, akilersinnaalereertutut isigigaa. Taava soqutiginartittorujussuullugu DGNB tassa taakku certificerisarnerit nunarsuaq tamakkiisumik atorneqarami. DGNB Tysklandiminngaanneersuara. Taava Danmark aamma pigilernikuuaa allanngortilaarlugu. Massakkut taanna pigilerniarsarivarput nunatsinni. Taava kisianni tassa nunarsuarmi aalisakkat nalunngilagut. Ilaa tunineqartartut arlaannik nioqqutigineqassappata akisunermillu pissarsissutaassappata. Meeqqi taanna. Atussa, ia, aap. Assinga. Illuliornermi taanna. Ja, immaqa taamatut paasineqarsinnaavoq. Okay, aappi. Ja. Akuersissut. Ja. Akuersissutitut immaqa taaneqarsinnaavoq. Aatsaannguaq una, ukua soorlu iluarsaassinerit eqqaariarakkit. Inissiarpassuit, pingaartumik inissiat, aallaqqaataani oqaatigaara naammagittaalliutigisartakkagut tassaanerusut taakkua pisoqalisut, oquttut, immaqalu allatut aamma suliarisassaaqitat. Taakku piujuartitsilluni aaqqinneqarsinnaappat imaluunniit peertariaqarpat? Mario. Suu, tassa piiartariaqanngillat immaqa oqarluaannarani ukua misileraannerit assigiinngitsut kingulliit aamma immaqa inernerisaat takutippaa ukua aserfallatsaaliineq annertugaluartoq. Immaqa betoni kiserngorullugu sinneri piiarlugit taava nutaamik qallersorlugu taanna akilersinnaasorujussuuvoq aamma piujuartitsinermut annertuumik naleqartinneqarpoq ila taamaattumik piujuartitsineq eqqarsaatigalugu mingutsitsinnginneq taanna aqqutissaavoq isateriinnarneq aamma annertoorujussuaq isiginnaarparput kisianni aamma paasinartumik inuiaqatigiit apeqqusertarpaat sooruna taama isaterpisigit ila suli atasinnaasut tassami. Taamaattumik taannartaa qujanarpoq aamma arlaatigut allatut eqqarsartumik oqariartortoqaqqajaalermat aamma misissuinerit takutimmassuk. Aap. Akilersinnaasoq aamma aserfallatsaaliineq. Aamma taanna immikkut aserfallatsaaliinerinnartaa immikkut aamma piujuartitsinermi tassami tassami. Aap, aap. Nunaarusiineqarsinnaavoq. Aamma anguniakkat assigiinngitsut, apeqqutit qulakkeeraanni. Taava. Ja. Tassani oqallinnermi ilanngunneqartuinnaavoq. Nunatsinnut tulluarnerpaajussasoq ingutseriinnaqinani soorlu uani eqqaasaa betoni taakku atatiinnarlugit nutaamik ima qallersuinnarlugu. Taanna akilersinnaanerullugilu pitsaanerpaajussasoq nunatsinnut siuariartorteqqikkaanni. Aap. Qanoq Issittumi pingaartumik misilittagaqartoqarpa taamatut sanaartorneq? Taanna piujuartitsinissamut eqqarsaat tunngavigalugu sanaartukkanik. Qanoruna eqqartorneqarpoq aamma maani nunatsinni sananiaraanni ingammik avasinnerulaartunik nunaqarfinnut illoqarfinnut. qarsuffaarittariaqarpugut ila suna containerimiisinnaava, sanasut taakani suna suliarisinnaava. Soorlu tassunga tunngalereersinnaavaa aamma piujuartitsinermut. Kisianni maani Nuummi pinnguaqqami qinngutsinni. Taakani DGNB tassa piujuartitsineq sammisaralugu sanasoqaqqammerpoq. Taakku soqutiginartorujussuusinnaapput kisitsisaat takissallugit aamma. Tassunga ilanngullugit oqaaneqarsinnaavoq Norgemi, Sverigekkunni, Finlandikkunnilu avannarpasinnerusumik taanna aamma misilittagarineqaraluttuinnarpoq. Issittumi piujuaannartitsinermut tunngaveqarluni illuliortariaaseq atuukkaluttuinnarluni. Taamaattumik massakkut taakku meqqilersorneqartut taamaattunik amerlatsikkaluttuinnarput Sverige, Norgekkut eqqarsaatigissagaanni. Uku Canadakkut, Alaskakkut paasisaqarluarfiginngitsoorpakka iluamik uagut kisianni misilittagaqarfigineqarpoq Issittumi. Pingaartorpaluppoq una taasat, ukua sinerissami nassiutissagaanni taava tassani suliarisinnaasaat toqqammavigalugit nassiunneqassasut. Taamatut ila. Alleqqaannginnakku soorlu sinerissami immaqa qangaanerusoq tusallattaartuaratsigit assigiinngitsorpassuit eqqumiitsut tupinnartut. Eqqaaviup immaqa ikuallaaveerannguup matua aserorsimammat ukiup aappassaa uani apummeerusaartoq ikuallaasinnaanatik taanna matu ikkunneqarsinnaanngimmat qanoq ililluni pinerpoq specialiungaarmat. Ila. Tamakkua immaqa aamma pinaveersaarniarlugit taamatut eqqarsartoqalersimava? Immaqa oqaatigissagaanni Kalaallit Nunaat isorartorujussuuvoq aamma guitar, avannaa, tunu aamma sanaartoriaatsit tassami tulluartut tassani sapinngereeraat aamma soorunami atorluagassaapput taavalu aamma ilisimasanik avitseqatigiinneq taanna suna taarseruminartoq tassami tamakkua soorunami eqqarsaatissaapput. Aamma uani piujuartitsinermut tunngasuni apeqqutinik assigiinngitsunik aamma imarisussaavai tamakkua nunatsinni tulluartunik qulakkeerinnissinnaasunik imaqarnissaa. Tassa taanna uagut immersorfigeqataasinnaasarput uagut nunatsinni misilittakkagut eqqarsaatigalugit. Taavalu ukua aamma najugaqariaatsit aamma assigiinngitsorujuupput ullumi aamma piniarneq allallu ulluinnarni iserfigilaassagutsigu aamma illuliortariaaseq aamma taanna puigussanngilarput aamma, qanoruna inooriaatsitsinnut tapersersueqataasussaagami taanna illu atugarput ila taavalu tassami imarisassai aamma tulluartuussallutik. Illu imarisai pequttat. Pequttat tassami sunaasinnaappulluunniit immaqa aamma piliffiusinnaasut eqqaanni. Nå, uagut aamma kulturitsinnut pingaarutillit aamma mininnaveersaarlugit imaanngitsoq inissialiussasugut taava tassa angerlarutta tassa initsinnut mattuppugut. Taanna kisianni aamma ataatsimoorfiusinnaasut ila taanna uagutsinnut isumaqartorujussuit kalaallinut, ulluinnarni inooriaatsitsinnut aamma taanna ilaatinneqarnissaa aamma sanaartukkat aamma immaqa angissut minnerpaaffianinngaanniit arlaatigut immaqa piumasaqalaarluni. Immaqa naatsannguamik oqaatigigaanni kulturitsinnut inooriaatsitsinnullu tulluarsakkanik illu ilusilersorneqarsinnaanerit aamma taakku eqqarsaatigineqarput. Pissanganarluinnarput sammisimasasi, qujanarujussuaq. Tassa illussanik titartaasartoq Masaana P. Lynge, Rambøllimeersoq. Ingeniør. Aap, sorry, ingeniøri. Aap. Issittumi ingeniøri. Aap. Aap, Masaana P. Lynge. Mario Jensen, illussanik titartaasarfimmi Qarsumi piginneqataasoq, bygningskonstruktøri, ilaa. Ja. Ja. Aammalu illussanik titartaasarfimmi titarnermeersoq, Minik Steensen, qujanarujussuaq maanga takkussinnaagassi, sammisarsi assut soqutiginarpoq. Ja. Qujanaq. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Ujakkaarluni Danmarkimi pissartanngorniunneq februaari aallartisimalaalersoq Sverigemi ingerlanneqarpoq. Tassungalu peqataasut ilagaat Sisimiuni klubbip SSP-p arpattartui qulingiluat. Sapaatiummat ullup qeqqa sioqqullugu 25-26-nik Issittoq SSP-arpattartunik ujakkaartartut meerartaat pisarnermittut sungiusarput akornanniippullu Freja Emilialu iligiikkaarluni ujakkaarnermi unammeriaatsini klassiskernermi skøjternermilu Danmarkimi pissartanngoqqammersut. Freja klassiskerluni Emilialu skøjterluni. Qallunaat unammivataarlutigit angusaqattaakkatta. Angusaqattaaffigisaat tassaasimapput Københavnimeersut. Ilaatigut ila ungasillerujussuartarluta. Taava naggataatigut uanga kingulliullunga apuukkiartorlunga. Ammukaakku qaangerakku, taava qummukaakku qaangeqqikkaminga. Ammukaakku qaangerakku, taava tununniilluni qaangiliivikkaanga immaqa 1 sekundiinnarmik ilaa nikingama. Ajugaaqqatulluta tassani. Unnukkut oqaluutivataarnikuulluta ajugaassat. Sumi qanoq iligut tusagamissaneq ajunnginneruassuagatta qanoq ileqqasassaagut. Taavalu qummukaakku suusut nukiisipaartassavagut apuunnissatsinnut tamakku eqqartorlutigit. Iluatsippoq. Emilia Damgaard Danmarksmesterskabimut pingajussaa peqataavoq ukioq mannalu Sverigemi ingerlanneqarnerani sisamanik medaljinnalluni. Nuannertarpoq kammalaatit takoqqillugit, nutaanillu aamma kammalaatitaarluni. Taavalu takussat nutaajuaannarlutik. SSP-arpattartuneersut meeqqat angajulliunerulaallu inuusuttuaraanngulersut katillugit arfineq-marluk peqataapput marlunnik inersimasortaqarlutik. Ujaminnappugut medaljet 13-it, kuultit marluk, sølvit arfinillit, bronzillu tallimat. Angusatsinnut iluarisimareernippugut assut ingammik uku meeqqat ujaminnalluariaramik taamaalilluta assut naammagisimareernippugut. Emiliap arnaata Charlottap aamma malugisinnaavaa unammiartortarneq qitornaminut qanoq sunniuttartoq. Unammiartornissaminullu sungiusarnerit ingerlanniartuartarai. Peruallattartorujussuuvoq. Taavalu soorlu imminut piumaffigisorujussuusarpasippoq. Nammineq soorlu trænernissali uagut oqaluunneq ajorparput imaattussaavutit, imaattussaavutit. Taava nammineerluni eqqumaffigisarpaat taakkua qanoq trænertigissanerluni. Arnatsiaq aamma sungiusaasuuvoq, DM-illu arlaleriaqaluni peqataaffigisarsimavai. Nalunngilluarpaalu nunatta avataanut unammiartortarnerit iluaqutaalluartartut, soorlu makkununnga sungiusartakkaminut DM-eqarneranullu peqataasarsimasunut. Misilittagaqaleraangamik taava ila soorlu qanoq namminneq ingerlariaaseqassanersutik takusinnaalertarpaat aamma unamminermini imaluunniit sungiusarnermini. Malunnarpoq meeqqat piumassusininnerusartut soorlu tassami takkukulanerullutik aamma meeqqat allat meeraqatitik aamma peqatiginerulertaraat taavalu ataqatigiinnerulerlutik. SSP-arpattartuneersut aappaagu DM-eriaqqinnissaminnut piukkuulereerput neriullutillu amerlanerulaarsinnaassallutik. Sungiusarnerput ingerlatiinnassavarput ukioq ilivitsoq ataavartumik ingerlatissavarput, taamaalilluta aappaagu neriuppugut angajoqqaat ilaat paarsisuusinnaajumallutik neqeroorumaartut, taamaalilluta amerlanerulaarniassagatta. Aap, Sisimiunut nuuppugut. Majaq Heilmann SSP-mi ujakkaartartunik sungiusaasartoq. Hallo? Majaq, hallo? Tusaanerpaanga? Majaq, tusagassiuutinut nalunaaruteqaravit allapputit, angusarissaarlusi, tusaavinga? Naamik, soorlu tusaanngikkaanga. Hej, Majaq. Aap. Tassa atortutsinnik toortagassat allat pilaariarlugit. Erniinnannguaq, tassa massakkut Majamut sianerput. Aappi, Majamut sianerput. Tassa massakkut sammisarput Danmarksmesterskabit ingerlanneqarsimasut Sverigemi. Tassanilu Sisimiuni Klubbip SSP-p ilaasortai qulingiluat peqataasimapput. Ilaqarpullumi aamma mesterinngortunik qanoq nuannertigaa. Ja, tassa Sisimiunnuuppugut. Majaq Heilmann, SSP-mi ujakkaartartunik sungiusaasartoq. Tusagassiuutinni nalunaaruteqaravit, allapputit angusarissaarlusi. Ja. Qallunaat pissartanngunniuteqataasartut sukkassutsikkut qanoq naligitigisarpisigit? Tassa unamminerit sakkortumaartut ulluni tulleriinni sisamani ingerlanneqartuni, meeqqat inuusuttuaqqat inuusuttuaranngulersut ukua unammilluaqaat aamma oqarsinnaavugut, sukkanersanut ilaapput peqataatitagut taamaasillutik aamma kuultit, sølvit, bronzillu aamma angusinnaasimallugit. Taamaammat unammillerluarsinnaasimavagut peqataasut aamma nunatsinneersut Nuumminngaanneersullu Ilulissaninngaanneersullu aamma ilanngullugit. Torrassuaq, tassaninniippoq kuultinnannikoq erniinnannguaq oqaloqatigilaassavarput. Aap. Majaq, kisianni aamma allapputit angalaniarneq akikitsuinnaanngimmat meeqqat namminneq aningaasanik katersuiniaqataasimasut. Ja. Massakkut qulingiluaallusi angalagassi aningaasat qassit katersortariaqarsimavisigit, soorlu ilissinnut inunnut qulingiluanut? Ja, tassa nunarput qimallugu taavalu Danmarki aamma avammut qimaqqillugu aningaasanik nalunngilarput annertuumik tassami akisusartoq, taamaammat akikitsuinnaaneq ajortoq. Taamaammat naatsorsuutigisarparput inummut ataatsimut immaqa 10.000 minnerpaamik katersortariaqartarlugu, tassa qulingiluaagutta 90.000, 100.000 missaanut tassa akeqartussaavoq minnerpaamik angalaniaraanni taamatut. Katersuersuarsimavusi? Aappi, tassa. Tapersersorluarneqarpisi? Tassa nammineq soorunami, ukua aaqqissuussat nammineerluta katersuiniarnerit aaqqissuuttarpaat soorlu meeqqat ulluanni aningaasanik katersisarpugut tombolartitsilluta, hoppeborgersuarmik pississaartitsilluta, allanillu nuannersunik eqqugassaqartitsilluta, sammisaqartitsisarpugut illoqarfimmi maani Sisimiuni. Nunarput qimallugu unammiartortoqartarneq, peqataasartut unammisartuunerannut qanormita sunniuttarpa? Soorunami misilittakkatsigut siammasinnerusumik taavalu aamma sisorarnermut imminut ilikkarnerusarput, qanoq presserneqartillutik, presseqartarpormi unammisassat assigiinngitsorpassuit naapinnikuunngisat. Imminut ilikkarnerusarput tassuunakkut taavalu peruallaatigisarpaat, anaanakkut ataatakkut nalinginnaasumik toqqissimaffii qimallugit nammineernerulernissaq imminut piumaffigineq annertunerusoq, taamaammat alloriangaatsiartartut malugisarpagut inuttut timersornerullu iluani aamma. Ilaatigut aamma tusagassiuutinut allapputit, unammiartortut ilarpassui hotelimi najugaqarsimasut, ja, ilissili illuaqqanik attartorsimallusi. Tassa nerisaqarnisi allallu isumagisassat nammineq isumagilusigit. Soorlu akikinnersiuillusi imaluunniit nammineersimanersi sutigummi taava iluaqutitaqarpa? Tassa aamma akikinnersiorpugut, aap, taanna imaattoq. Ilumoorpoq aamma kisianni nammineq qaqugukkulluunniit tamussersorsinnaaneq timersoqattaarluni nammisaqattaarluni sukkut tamaana perlileriasaarnerit takkuttarput timerput pisariaqartitsinerusarami taama pressernerutigigaanni, nalinginnaasuminngaanniit. Taamaammat qaqugukkulluunniit nerisinnaaneq taavalu aamma nerisassiornermi allatigullu illup iluani ikioqatigiissinnaaneq, inuusuttuaqqanut meeqqanut misigitikkusukkatsigu aamma taamatut aalajangerneq pinikuuvoq. Allassimavutit assut tulluusimaarlutit. Ja. Meeqqat ukua qanoq misigisaqarfigigakkit taamatut tulluusimaartigisutit? Ja, tassa ukiualunnguit ukiorpaaluit qaangiupput SSP-mi meeqqanik sungiusaasutut aallartikkatta. nuliaralu tassa meeqqat amerlanngillat taava marluk pingasunnguupput taavalu naparpiarneq ajorlutik. Massakkut killiffigisimasarput tanngassimaarnarnermik allaat nunarput qimallugu unammiartalerput taavalu aamma ilaatigut ukioqatigiinni pitsaanersut ilaannut pisimallutik Danmarkimi taava nunatsinni taamatut unammiarnermi. Taamaammat qanoq sisoqqaritsigineri, ammukajaakkuullaqqitsigineri, qummukajaakkuullaqqitsigineri inuttullu aamma inersimatigineri ukiualunnguit taakkunani assut killiffiit takullugit tulluusimaarnarami sungiusaasutut. Aap. Emilia, saninniippoq Emilia Damgaard. Ja. Oqaluttuarninni ilanngutassiami pissanganartorsiorsimavusi ajugaarusungaarassi. Ja. Aja, pilluarillu. Qujan. Kuultinnakkavit. Aamma illit sungiusaasutulli tulluusimaartigaat. Ja, taavalu angalaqatikka aamma qanoq pisinnaatigineri takullugit. Aamma tulluusimaarnartorujussuuvoq. Ilanngutassiami takuarput anaanat oqaluttuartoq, qanoq sungiusartartiginersutit assorujussuaq. Ilittulli inuusuttuulluni eqiananngilaq, taamatorujussuaq sungiusarnissaq. Nuannarigaanni nuannersorujussuuvoq imatut, tassami timera imaattorneq qanormaa tusarnaarniartarpara kisianni aamma nuannarigakku nuannisartuaannarpunga sungiusaraangama taavalu soorlu imminut sapersernissaa tassa imminut qaangilaarluni sakkortuumik tusarinerluni aamma nuannertorujussuuvoq. Aap. Siunissami suna angorusullugu eqqarsaatigaajuk, Emilia? Ja, ukua timersorneq aqqutigalugu misigisaqartarneq soorlu nunanut aamma allanut unammiartarusuppunga. Taavalu aamma soorlu paasinikuusakka allani aamma allanut ingerlateqqikkusuttarlugit. Ilikkarnikuusakka. Sungiusaasunngusaqaatit. Ja. Sungiusaasalereerpoq minihallimi, illup iluani sungiusaanermi mikinerit meeqqat ilaatigut aamma ingerlattalereernikuuai, tassa piukkunnarsilereerpoq. Maja Heilmann, SSP-mi sungiusaasoq, unammeqataasorlu Danmarksmesteri, ilaa, Emilia Damgaard, utoqqatserpunga Damgaard, qujanaq taamatut paasissutissiisinnaagassi, ingerlalluarisi, pilluarit Emilia. Qujanaq. Bye. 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 Timersornermiiginnarluta sammisamut allamut maanna saassaagut. Tassa Polar Elite Cup U11 Nuummi futsalimi unammersuarmata Narsameersut peqataapput. Aaqqissuussamullu Narsarmiut aatsaat taama amerlatigisut peqataapput. Nuummi U11 futsalimi februaarip qaammataani unammersuarmata Narsameersut N85-meeqqat 13-it peqataapput. Mario Hermansen Narsami meeqqanut sungiusaasuuvoq. Nuanneqaaq peqataalluni, taava meeqqat pissarsiaqaqaat. Aatsaat taama unamminermi angitigisumik peqataasoqarpoq. N85 meerartaaninngaanniit. Meeqqat illoqarfimmut anginerusumut arsariarnertik pissarsiaqaatigilluarsimavaat. Pissarsianik ulikkaavippugut, taava meeqqat aamma meeraqatitik allat sumut killinnersut takuvaat qanoq siuarsimatiginersut futsalimi. Imaallaat paasivaat maani meeqqat sungiusarnermut suli pimoorussisariaqarlutik. Uagullu sungiusaasut piffissaq taakkunani annertuumik atortarlugu. Mario Hermansenip Narsami meeqqat U7-it, U9-it, U11-it aamma U13-it isikkamik arsarnermi sungiusartarpai. Pissarsiaqarluarsimavortaaq Nuummiinnerminni. Pissarsiaqaqaanga soorunami taamatut peqataanerit tamaasa isumassarsiannut taanna takkuttoqartuaannarpoq. Taava aamma takusinnaasara malillugu, aamma illoqarfimmi tupinnanngilaq annerpaalluni innuttunerpaamik meeqqat Qanoq ilumut sungiusarneqartigisimanerit ersarittorujussuuvoq taavalu sungiusaasussat amerlallutik, gruppikkaarlutik. Tamarmik immikkut, målmandi arsartut tamarmik immikkut sungiusaasullu. Tusarnaaqqissaarpasipput. Meeqqamiinnerit anginerillu illup iluani arsaannerannut mikinerit Polar L Cupimik taasamut anginerillu Agerskov Børnecupimut tassaakkatta. Pulaartoraakka meeqqanut anginermut sungiusaasoq Looqi Svane. Aammalu meeqqanut minnernut sungiusaasoq Ungaaq Abelsen. Ungaaq allarpassuit assigalugit nappaalagami videokkut peqataassaaq, haluukkut. Joo. Hej. Ungaaq, tassa meeqqamiinnerit unammersuarnerat Polar L Cup naammasseqqammerparsi. Qanoq ingerlava? Ingerlalluartorujussuuvoq aappassuusa tamakkiisumik isigalugu. Meeqqat aamma malunnaqaat unammersuarneq assut nuannarigaat alutorigaat. Aamma kingusinnerusukkut sungiusaasut assigiinngitsut oqaloqatigigakkit meeqqat pissarsilluarsimallutillu nuannaarsimaqaat. Ajugaarusukkaluartoq tamarmik kisianni tamakkiisumik isigalugu nuannaarsimaqaat qujanartumik. Qujanassusia. Looqi, meeqqat anginerit unammersuarnissaat tullinnguuppoq, qaqugu? Sapaatip tulliani marlunngorpat aallartissooq, marlunngornermi arfininngornermi unammisaqattaarnerit ingerlanneqassapput. Aap. Taava qassinik ukiullit illit sungiusagaraagit? 2010, 2011 minunngornikut U13 ingerlatissuugut. Aap. Ungaaq, illimmi? Sungiusakkatit qassinik ukioqarpat? Uanga inunngorfiit 2012 og 13 sungiusarivakka. Meeqqat arsaannerannik aaqqissuussaq ataatsimut isigalugu qanoq nalilerusussinnaaviuk, Ungaaq Abelsen? Tulluusimaarutiginartorujussuuvoq, iluatsilluarnera, ingammik aamma misilikkatsigu aatsaat avataaninngaanniit tikisitsilluta unammersuartitsilluta. Taanna pissangagasorujussuugatsigu iluatsinnissaa soorunami meeqqat aamma timersornerup silarsuaani misigisaqartilluarnissaat. Ilami inuunermut aamma tamakkiisumik isigalugu iluaqutissarparujussuaqarami. Taava suliffeqarfiit aalajangersimasut soorunami tapersersuinerit Polar L, kisianni aamma Tusassiminngaanniit tapersersorneqarnerput livestreamertikkatsigu qutsannaqaaq uku aamma avataaninngaanneersut ilaqutarisaat ilaallu malunnarusuttorujussuugamik, taakku qutsannaqaaq aamma iluatsimmata. Taava aamma timersoqatigiiffik kattuffianinngaanniit ingerlatarisaa Aalasa, taanna aamma qutsannaqaaq tapiilluarsimammat, taanna neriuppunga peqatigiiffiit allat atorluassagaat, assigisaanik imaluunniit allamut timersornerup silarsuarnut aaqqissuussissagaanni. Taanna minnerunngitsumik angajoqqaat ilaqutallu ikiuulluartorujorujussuit taakku peqqutaallutik una iluatsilluarujussuarpoq. Taakku qujanarujorujussuaq. Taava taanna minnerunngitsumik arsaqataasut meeqqat sukataarluartut pikkorittorsuit qutsannaqaaq peqataalluarmata neriuppugullu uagutsitullu aaqqissuussutullu pissarsiaqarluarsimasut. Qujanassusia. Imatut ajoqusertoqaranilu angerlarsertoqaranilu pivisi? Qujanartumik imatut ajoqusertoqarujussuanngilaq, kisianni soorunami annikitsuaqqani ajoqusertoqalaarpoq kisianni qujanartumik napparsimmavilerteqanngilaq soorlu taamatut assigisaanik. Taava una naluara angerlarsertoqarnersoq kisianni meeqqat uku avataaninngaanneersut malunnaqaat alutorsartik sungiusaasut allat meeqqat allat takoqattaarlugit high five-eqattaarparput assut aamma qungujuleqattaarlutik ilasseqattaarput. Aamma assi kingorna takillugit sungiusaasuninngaanneersut nuannisarpasissimaqaat aamma illoqarfik allamiisimallutik, ingammik naluttarfik assut alutorineqarsimavoq, qujanartumik aamma uku avataaninngaanneersut najugaqatigiinnerit alutornarsimassaqaat meeqqat allat sammeqatigisarlugit pinnguaqatigisarlugillu. Looqi Svane, illit sungiusakkatit aamma pissangassaqaat. Aamma taamatorujussuaq ukioqanngikkallarput. Ja. Tassa qilanaarpasipput, ja, assorujussuaq qilanaarpasipput aamma, tassa pissangarpasipput, ja, qanilliartornerat ilutigalugu. Suminngaanneerpat? Ilaasussaat. Aap. Uummannamiit, Ilulissaniit, Aasianniit, Maniitsoq, Sisimiut, Nanortalik, Nuuk. Aap. Ungaaruna oqaluttuaq livestreamersimallugit, tassa Facebookikkut-una immaqa qularnanngitsumik. Malinnaarsuaarsimassapput angajoqqaat. Ilissi taamaaliussamaarpisi? Tassa sulissutigivarput livestreamernissaa YouTubekkut. Aallakaatinniarsarisussaavagut internet iluatsissagutsigu U11-tuulli. Aap. Kisianni neriuutigaarput tassa ilaqutai sinerissami malinnaaniassammata unammisaqattaartuni. Aap. Massakkut sungiusarnermi meeqqat imminnut qanoq pinnguaqatigiinnerat, kammalaatigiinnerat, qanoq ingerlava? Tassa ataqatigiipput meeqqat. Sungiusarnerni ataatsimut sungiusarnerartarput, kisianni aamma avinnerartarput holdikkaarlugit assigiinngitsunik misilerarlugillu. Ullumikkut meeqqat oqarfigeqqammerpugut holdi sorlernissanersut avillugit, holdi sisamat ilaatittussagatsigu uatsinninngaanniit. Joo. Tassa imminut pattaattarlutik, atii taaneqaraangat imminut pattaattarlutik ullumi nuannisarpasipput. Aap. Imaattoq. Taamatut unamminermi misiliisarneq, meeqqat arsaannermi inerikkiartornerannut qanormita pingaaruteqartigiva? Tassa sungiusarnerminngaanniit allaanerujussuarami allanut unammineq, ila. Sungiusarfitsinni immitsinnut unammisarpugut, immitsinnut nalunngilagut, kisianni holdit allat taama unammisaqattaaleraangamikkit killiffitik takulertarpaat sumiinnersut aamma sungiusarnitik iluaqutaanersut aamma iluaqutaasaminersut aamma takusarpaat. Taava taamatut ukioqalerneranni malunnarsereertarnerluni kikkut pikkorinnerpaajunersut? Taama mikitigillugu oqaruminaapput kikkullu pitsaanerunersut. Misilittakkat malillugit meeqqat taama mikitigisut soorlu oqarutta niveauet appasinnerusut U15-inut pigaangamik allanngoriataartarpoq aamma soorlu massakkut soorlu pitsaaneqarpoq taava ilai angoriataartarpaat ila piumassuseq aamma tassaniikkami, piumagaanni suli sungiusartuarlunilu qanorluunniit siuariartoqarsinnaavoq. Tassa immaqa ullumikkut ilaasut ilaat immaqa siunissami ila navianngillat. Kisianni immaqa pimoorussisut, aat. Soorlu ilai katagalertarput ilaanni inuusuttuaraanngornermi pigaangami soqutigisat allanngoriartulernerani ilaasa arsarneq katattarpaat. Kisianni taanna neriuppunga taamaalissanngitsoq aallutiinnassagaallu. Looqi, unammersuarnissassinni ingerlalluarisi. Qujanaq takkussinnaagavit aamma Ungaaq Abelsen, qujanaq aamma illit videokkut peqataasinnaagavit. Illeq tassa taamaalilluta naammassivarput, sisamanngorpat ilaatigut Kotap nersornaasiinera sammineqassaaq. Unnuk manna oqaloqatigisatsinnut pulaartutsinnullu qujavugut, unnuk naalluarisiuk.